Na FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Right. Ena frequency cava, taciqu? 92.2 FM, 92.6 FM, 92 point vica tua? Point 0 FM kei na 92.4 FM mai na nomuni retio. Ena loma ni nomuni motoka, na taxi beka, se na loma ni basi o ni sema tiko mai kina, se na loma ni minibus. Qori. Se o sema sara tiko ga mai na Viti FM. Ena nomudou retio ga mai vale. Sa tekivu tu beka qori na lose. Sa katuba sara tu ga qo na vakarorogo. E, vakabibi vei kemuni na sema tiko ga mai na loma ni nomuni veisema. E? Na sema ni veisema. Rabuka waitaka mada mai na ba sotia dabe tu qo sa muna. Awa, Rocks Nabuta na itokani, Ouch Mama. Qori nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems. Da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na sa qai recruit vou mai na tabana ni mataivalu vou na Salvation Army. Sa, o koto mai vei nomu jacket ni sotia? Qo dua na noda tavale, lesu tu ga mai tai. Mai tai mai vei? Mai England. Oi. Mani koto tu mo ko na. Mike, na mataka lailai au raici ko sa fill form tiko na ka ni British Army. Sa vei gole tiko i. Au nanuma ni sa fill form na ka ni me cakacaka vua na ka ni British American Tobacco. Sa lewe form tiko na weka i keirau qo na turaga ni Bua qo me. Na ka kei cala, na ka kei cala. Vei kemuni na British Army na weka i keitou na sa na. O cava tu o beci au. Awa mada mo vosa tiko. Au raica e dua na ka, e dua na requirement e dau qai vua na taro sotia. Ena kila vinaka o ira British Army ratou sema tiko mai Scotland, mai England. Io. E dua na ka e requirement e vinakati tiko na balavu, e. Io. Na, iko taciqu sa rui lekaleka sara. Na height tiko vei iko, e sega ni rawa ni o join. Kakua sara ni o rai, o vaka mo raici au vaqori tua. Sega, ke sega. Ko e dua na gone dau vosa sa, kevaka sa rui toboka na vuaka, sa rui toboka na beka, sa rui toboka na manumanu kila. Cava kena dredre me vola dredre dua na. Raica, iko mo tabana ni recruit. O koya me recruit me lai ciqo bomu Iraki. Me kua ni ciqo na ligana. Io. Me aprexiko ka. Aprexiko me curu sara. Sa rua ga na job sara ga ni tiko, dua ko tukuna tiko, Ouch Mama, na mo lai ciqo bomu se o lai tobo laione i Afrika. Eda na mata veicemuri bula. Isa. Kabasu na zura, kabasu. Sa baleta ni o koya dau vakasasavu oka, e? Koya na ganiti koya vinaka kevaka so na cakacaka tu mai Afrika. Ni vinakata me tobo na laione kila. Io. E tiko qo e dua. Sega, o koya e Toiviti na e rua ga na batina koya votu mai tu mai na vuaka. Io. Na mataqali qori sa rerevaka sara, au sa raica mada kena iyaloyalo, koya e cici ra, kaba vunikau. Iko na tu dua na mani stage qai sa laione tu. Sega, kevaka se bera kabasu na zu qori e kabasu. Isa, na vakabula tiko, so ra vakabula tiko mai qori, noqu talevoni toka qori, o John, John ko doro sota i taoni. O, bula vinaka John, na cauravou ni Tavulomo mai Bua. Io. A vakarau tale toka na lesu tale i Niusiladi, ni bera Niusiladi. Io. Ena liu mada me lai cavu yaqona mada mai na koro makawa kei Viti. Mai Ovalau. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na veiqaravi. Au na vakabula tale tiko na Raiyawa family, e Tababuiwai, bula vinaka taciqu ko na draiva ni taxi kala ma pick-taki kedaru mai ra. Nodratou cousin o Vuki o Marika. Okay. Ko sa draiva ni taxi tiko qo, job tiko ena wavu levu qori e Suva. Kemudou kece sara staff ni port e Suva. Dou sa bula vinaka, dou kidavaki ena yakavi nikua. Dua na niu se bera ni toki mai kina, au a rent tu mai Nadera dua na gauna. Rent tu mai Nadera, qai sa qai sa vakawati tani. Oi, o, kua ni o kauti au tale tiko i muri. Sega, au via taroga, baleta kevaka dua na ka me na yaco vei iko, meu na tiko e yasamu. O kua ni sa toki vale vaya sa vakawati, ni yabaki 19 sa vakawati. Sa. Na qala vou na mako tu vei tutu. Na keitou gunu qo, o keitou qai gade mai dua na noqu tavale mai Australia. Io. Tukuna o koya, kemudrau, io. Koya keitou via lai gunu, keitou via lai grog ena nomu vale na yakavi. Io, io, set. Keitou sa qai mai gunu yaqona, qo na binibini gone mai na koro qo. Kila ga ira na gone mai na koro, qo so na gone dau vosa. Io. Sa keimami dabe tu. Vakarau sara tu ga me taki na yaqona, sa rogo dua na tukituki katuba. Keitou rai mada ga yani vaqo, sa tu qo dua na gone ni tokatoka. E tiko tale ga i caqiri. Au na sega ni tukuna na yacana. Au na tukuna tiko ga qo na, ko na gone ni tokatoka tiko ga qori mai caqiri. Ni o siro sobu ga mai na sitoa ga qori mai caqiri. Mate sara ga ni vale, o ratou na kilai koya vinaka. Sa leqa na gone ni tokatoka qo. Na gone qo, ko sega ni dau, na gone ni tokatoka qo, ko sega ni dau kauwaitaka tu na sili. Io. Sega ni dau kauwaitaka tu o koya me samaki koya ni qai dua na vanua. O koya rawa ni yadra tu ga mai na moce, dena tu ga na matana. Tukuna ga vaqo vei koya, ei, tu lako, ei. A sa toso sara. O koya sega ni dau kauwaitaka tu na gone ni tokatoka qo na kena irairai ni lako ena dua na vanua. Sa qai veitabani dina qo. Ko nona qai mo koya, e rogoca o koya ni keitou gunu, ni ratou qai mai na gone mai na koro, ratou grog tiko i vale. Io. Sa qai tukituki mo koya, nona tukituki ga me keitou rai ga yani. Kia, gonei! A qai sara mo koya, qai ga mo koya sa dabe, ko nona qai dabea. Warai tiko mada ga mai na isevusevu. Volevu. Sa gunu sara ko koya, ni qai gunu tu ya, sa qai tu ga na vosa, ko na gone ni tokatoka. Sa qai tu ga na vosa. Qai tu ga na vosa. Sa sega tale ni qai solia o koya dua na gap vaka vei keitou, me keitou bau talanoa mada ga. Ia, dua na gone mai na koro, koya dua na gone na kato ni vosa. E lailai tale o Paula Qereti. Io, e? Io, ko na gone qo mai na qo, ko vakawadravi koya toka ga. Wadravi koya toka ga, sa qai tiko ko na gone itokatoka qo na vosa. Me kau mai cakacaka. Kidacala o keitou. Sa ia na ko na gone qo mai na koro. Oi, gone, sa tei rawa mada ni o tiko lo. O qai curu la mai, sa nomu cakacaka tiko la na vosa, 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 vosa. Bau galu mada, warai, galu ga ko vakalewe, oti ga sa bai vosa tale. Ia na ko na gone, qai rai na ko na gone qo mai na koro. Qai raica na matana ni dedena tu, se dedena, se saka tu mada ga ni barasi, warai tu mada ga ni sili. Ia na ko na gone qo na koro, ko na gone qo mai na koro vua. Oi, o tiko lo mada, mata vakasuai ni qoli. Na nona rurukaki koya ga ko na gone qo mai na koro. Tiko lo mada, mata vakasuai ni qoli. Sega tale ni qai vosa vakadua, ko na gone itokatoka qo, e cava ni sa maca saka tu na yaqona vakaturaga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei bisikete kara vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da kila vinaka na suai ni qoli, ka ga sa ka kabasu se cava se cava da lako yani. Iko kila vinaka na suai ni qoli. Na toro ga na suai ni qoli, a qai vakataqara vata na matai ko na gone itokatoka qo, sega sara ni dua na kena duidui. Kala ga ko na gone qo mai na koro. Oi, nomu qai curu la mai, sa kitakitaka tiko la na vosa, gone, tei rawa ni tiko lo mada, mata vakasuai ni qoli. Ia vinaka, ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, vinaka vakalevu Bakers Fresh Breakfast Crackers. Gone toka ni Rocks na buta, ouch mama. E cava e tau oti ke me mu. Au si macala. Ia, keda ga, au dua na vanua vakanamata. Dua na sumuna, dua na sumuna. A cava na. Au sa vakanamata. Au kere ni vudi me yavu. Au sa vakanamata tu qo na mataka lailai ni. Au via vosa tiko. Au sa vakanamata tu qo na mataka lailai ni Siga Tabu. Io. 7:05, na noda gauna e Viti, sivi na 7 na 5 na miniti. Io. Na nodratou na qito tiko na timi ni noda vanua, na Fiji Water Flying Fijians, kei na timi ni Varanise. Qo e valataki vanua. Davo Varanise. Kemudrau kila ni o Viti sa toso cake na ikaciwa ni tutu. Oi, dua na ka na marau ni yaloqu. Io. Na vu ni nona mai toso cake o Viti na ranking na ikaciwa ni timi e vuravura mai na World Rugby, e me baleta na nona a lusi o Igiladi vei Welesi ena macawa sa oti, 19-17, sa toso cake kina o Viti, io, ki na ikaciwa ni tutu. Ia dua tale na valataki vanua oqo vata kei Varanise, ena Siga Tabu sara ga oqo, kei na mataka lailai, sivi na 7 ena 5 na miniti. Ka kua ni o baci o davoca na TV mo kua ni lai lotu. Right. E? Nanuma tiko ni oti ga na sara qito ya, qai sara lai lotu. Sa qo tale ga sara qito. Qai lai sara qito tu mai valenilotu. Qai kua na volavola ca levu. Sa qai, e so na talevoni tu na gauna qo sa tu tale tu kina na TV, e? Io. Kauta tu ga na nomu talevoni, lai fatu ga ni valenilotu, dabe sara tu vana back seat mai muri qai sarava tale tu. Kua ni vakamuria na nona vosa qo, tu i rara vakacegu. Io. Vakacegu mai na nona sarasara tu ga i valenilotu. Iotioti ni gauna rau sota kina o Varanise kei Viti. Ena vica na yabaki sa oti na 2018. 2018 na gauna e druka kina o Varanise vua na matimi. Vua na druka tale, kemudrau na wekaqu. Au sa noqu prediction ni na lusi tale o Varanise. A first tale ga na qito ya o Teddy Taylor. Oi. Oi. Ko na qito ya. Sa qai. Qo first tale kina o. Io, sa qai yabaki 9 kina o Teddy Taylor. Wara me sa baci under 9. Mai Lokaji qori. Au na vakabula tiko vei tavalequ o T Kope. O T Kope, draiva ni VBNK na four wheel. Raica na itaba qo. Io. Sa vakatolu qo na butakoci tiko ni nona farm mai cake. Me dua mada na nomudrau vosa. Mai vei, farm mai vei? E farm tiko dua na vanua qori i Colo. Ni raica na kena cavucavuti. Ra sega ni kila tu era na ogataki. Na qele nei cei tiko kina? Na qele ni Kope. Vule na qele o tavalequ. Qo na Kope ga ni tau? Kope ga Kope. Me kerekere tiko mo tukuna vei iko, kerekere mo vakamacala mada vei ira na dau butako tiko, kerekere me vakacegu, me cegu mada na butako. Oi. E sa nei Kope sara ga na qele se koya e lisi? E lisi tiko na qele. Okay, e sauma tiko na lisi se warai? E sauma tiko. De sa ratou covacova qo ratou na itaukei ni farm me sa sau ni lisi. Me dua mada na vosa vei ira na butako dalo tiko, men. Okay, au via tarogi kemudrau mada dua na ka. Nomu talevoni. Au na sa vosa vei ira na dau tei dalo. Gole vei iratou mada na butako dalo mada. Okay. Na nomu talevoni, iko tawana tu ga nomu taga, iko tiko i valenilotu. Iko off taka tu na volume. Io. Sa suka na lotu, iko mo lako mai tu, baleta daku ni valenilotu, iko qai raica vaqo nomu talevoni. E vitu na miss call nei nomu ta. Io. E dua na miss call nei nomu na. Io. O nomu baby, e 14 na nona miss call. Vata kei nomu ex, e 14, e 30 na nona miss call. Eni vei iko. Io. Kei na taro qo. O cei o iko na qirita i liu vei iratou qo? O yau. E vitu na miss call ni nomu ta, e dua na miss call ni nomu na, e 14 na miss call ni nomu baby, vata kei nomu ex sa qiri yani vaka30 vei iko. O cei vei iratou qo iko na qiri tale lesu i liu? Okay, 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 vaka au raica. Iko na qiri tale sara ga i liu. Ke miss call mai nomu ta vakavitu, qori dua na ka bibi ko via vakamacalataka vei iko. Io, o ex tale ga, nomu ex ko qiri tiko mai qo, 30 miss call. Io, au se bera yaco ni kere. E? O nomu na ni qiri ni vakadua, kena ibalebale, o koya kauwaitaka na vanua o tiko kina o iko. E, vanua qori o lotu kina, so Debora. Kena, o vata kece nomu baby, baby vakavica? Nomu baby, o koya e miss call yani vei iko vaka14. Nomu baby qori, koya vinakata ga na recharge card, baleta sa oti na talevoni. Vata kei cei ko na ex? Nomu ex. Koya vinakata mo drau veilesuvi tale, mo lesuva tale na vanua o iko dau lai vakalesuya tiko kina na nona ilavo. Vica na nona miss call? 30, 30 miss call. Ko sara ga ni qai ciqoma nei ex. Ciqoma ga na talevoni nei naba, baleta koya e dua ga, o yau ya. Vei naba, tea e bibi. Dua na ka bibi ko via tukuna vei iko na tinana. Kemudrau? A rai tu mai qori o koya baby ga se o ex. A rai tu mai o koya. O koya sa via, o sa mata via moce vakalokica, kila o koya niu na tarogi koya. O cei iko na qiri tei liu, taci? O daddy e vitu na miss call, mommy one miss call, baby 14 miss call, nomu ex e qiri oti mai vei iko vaka30. 30 miss call. O cei na vodo vei ira? O nomu ex, 30 miss call. Au sa na qiriti ex. Ia. Ka ko sa tiko lomana, ko sa via taura cake makawa tiko mai qo. Au via qiriti ex, au na 04 vei ex, me qiriti au mai. Oti ya baleta ni kila ni tatou na talevoni, o koya e qiri mai, e? Na balebale tatou na talevoni, au 04 vei koya, me qiri mai. Sa qai conference call vei ratou qori kena vo. Me da, ta vei na, vei baby, me ratou rogoca kece tu na nomuni ex. Io, iko. E, na matua, kemuni? Au na qiri vei noqu, rogoca qo. Au na qiri vei liu vei noqu daddy. Vei wali. Sa rai. Sa rai, sa rai, sa rai. Au na qiri liu vei noqu daddy. Io. Baleta o koya e vitu nona miss call. O koya e qiri sara ga mai liu, e? Io. O koya e qiri sara ga mai liu, e vitu nona miss call, au na tarogi koya, ta, e cava? Au tiko qo i valenilotu, sa qai suku sara qo na lotu, io. Ke tarogi, kevaka au na qiri tale vei mami vata kei noqu baby mai vale, au na vakalusia tale noqu kereri, au na qai tarogi. O, o baby sa tu sara tu ga mai vale. Au tarogi, o io nomu baby gona, nomu baby gona na watimu ya. O, io, okay, sure. Iko na tarogi, qai tarogi, i neitou namada e cava? Se, tarogi o koya tale ga qiri mai qo e cava? Iko qiri ga vei daddy. Sa vakadua ga, io. Io, baleta o daddy ko tiko sara ga mai vale na siga, iko tarogi koya. O, tinai Joni, qiri tale tiko mai ga mai qo noqu talevoni. Tarogi koya mada e cava? Dua na ka ko vinakata. Au sa na qiri ga vei ex, sa na vaqo ga vei ex, sa ciqoma ga mai o koya, keirau sa veitalanoa, sa vaqo, e cava, dua na family reunion. Tinai Yavu, sa rogoca tiko ya, a rogoca tiko ya, o koya qo, o taciqu. Au sa na mai loma ni vale o ex, mai mada me ra veitao vata kei ra, vata kei baby. Family reunion. O, mai, dua mada na family reunion. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Sa na qai mai caka qo na kere vosoti, dodonu mo kere vosoti mai kina dua na gauna balavu. Family reunion. E, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E, marautaki sara tu vakalevu ga e dua na siga me sa oti tale na macawa ni qaravi tavi me na Moniti ki na Vakaraubuka. Nikua siga Lotulevu. Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tukuna o koya, yakavi nikua siga Lotulevu, qo sega, yakavi ni Siga Tabu ni suku na lotu. Yakavi ni siga Lotulevu tiko nikua, ouch, na ika17 ni siga ni vula oqo, Okosita. Isa, dua noqu rai, cava na nomudrau rai ena vuku ni kena sogo na valedanisi ena 1 na kaloko? E set sara tu ga? E, au set sara ga vei au. E cava e leqa? E cava e leqa gona? E cava dou koto pe? E cava e dua na kena leqa ni sogo tiko na valedanisi ena 1 na kaloko? E sega, e? E set sara tu ga. E sega ni leqa na kena lai sogo na dua, e sega ni leqa na tava e bia, e leqa sara tiko ga o iko. Ka dina. O iko ga ko lai vakayagataka tiko na marau na loma ni night club, o lai gunuva tiko na kena wine sa. Sa da vakamuria mada ga ni vakaro, sa tukuni ga dua cegu, cegu, da lako mai vakamalua, sa sogo ga mai, da lako mai vale. E? Soro tu vara qai bai ke, vale tale vei bouncer. Cava se sogo kina qo? No. E kila na vakavuna, e kila na vakavuna tiko na veivata qo, so vei, o keda tu na tagane. Ko me sa ra duri tu na girls, e? Me ra sa. Ko na, e so na mateni tiko mai, mateni tiko lava na rua la na tava e tolu. Ka dina sara. Ko qai mai coba i tuba ya na dokadoka. Qai mai dara ko i tuba ya na nona salusalu ni dokadoka. Ni sa duri tu o ratou na girls mai yasayasa, o ratou na girls mai na street sobu i ra. Ratou sa qai chat iko, ko na sega ni vinakata me lusi. Dua na turaga nona video lako wavoki tiko qo, e biuta tale toka e cake vaqo na kena caption. Qo gona na vu ni sogo kina na dua, e cava na vuna, e? Sa tukuni ga mai. Na wekaqu, ko e biuta cake tu na video ya, e sega sara ga ni dua na leqa ni sogo ni night club na dua. E leqa sara tiko ga o iko. O iko mada ga nomu toro tu na video, o sega mada ga ni bau tataro yani. O qai vakavidiotaki ira tale tiko na veivakatutu ya. E sega sara ga ni dua na kena leqa na night club. E sega sara ga ni dua na kena leqa na gunuvi ni yaqona ni vavalagi ena loma ni night club. E sega sara ga ni dua na kena leqa. E leqa ga o keda na laki vakayagataka na night club, kei keda na kena gunuva na kena wai ni sabutu. Na noda ivakarau ga sa duatani sara. Au dau mai veiqaravi tiko na Siga Tabu, e dua na ka na kena rairai vinaka na tauni ena mataka lailai ni Siga Tabu, na gauna au sa lako mai kina sa tekivu sogo na dua. Au qai vakatautauvatataka na gauna au dau mai job kina na veimataka lailai ni Siga Tabu, na vica na Siga Tabu sa oti. Da raica na gone se ra tayana ga i gaunisala, e. Ni da lako mai na Siga Tabu e peaceful, da kila sara ni Siga Tabu ni vagagalu. Baleta gona ya na vuna ni sogo na dua na kaloko. Se vaka kila tiko na ikotikoti sau levu duadua na noda vuravura. Ko qo. Vakamacala mada kina tua. Warai, au tiko kila na kotikoti cava? Qo na ikotikoti sau levu duadua. Ko toqovi au? Io, toqovi. Ka dina. Baleta o koya e veisiga e vagataki kina na ilavo. E vica qori na bete ni toro? Au se saru toka. Dua na ka na valelewa sa tiko vei. Sega ni au, sega ni au tukuna. Au se saru toka dua vinaka noqu tawase. E qo na, o yau itaci veve $2 something dua na mataka lailai. $2 something dua na mataka, $2.50. Dua na disposal blade, au dau vagataka. Ka vou ena veimataka lailai kece. Niu torotoro oti ga kina vaqo, au sa dispose taka sara. Keda da kana mataka lailai, siga levu yakavi. Koya e toro mataka lailai, siga levu yakavi. Sega, au toro ga vakadua ga na mataka lailai. Io. Na veimataka lailai kece, au dua noqu tabu ni noqu bula, meu vagataka na nona itoro e dua tale. Sa dina. Au ni torotoro oti ga qo, au sa na viritaka laivi sara ga koya. Meu waraka tale na mataka lailai ni mataka, me na dua tale na ka vou. Vakasama vinaka sara. Da qai vakasamataka na ikotikoti qo, e? Io. Meda toro na luda, noda torotoro, da fresh veisiga. Tavale mo vakaitua. Ka da vagataka kina noda ilavo, mo tou raica qo tua e tau, ko sere ni vagataka vakarua dua na itoro. Ena dua na gauna ni torotoro. Oti ga sa na oti. Au talanoataka mada vei kemuni na nodrau tara vale tiko e rua na veivugoni mai Gau. O. Qo na dina qo? Io, qo na italanoa dina. Na ratou mai Gau, na veivugoni sa dua na ka dau veirokovi sara. Io. Me sa toka mai vaqo na vugona sa qai dau kacivi, me kacivi koya, e? Dau. I dau, sa qai vakabalea tale vaqo na tabana, me qai tavia toka vaqo, dau. Dou bula vinaka. Dou, sa buta beka na cassette na dou qo. E caka tiko dua na tara vale. Tara vale tiko ira vana dua na vale ya. Kei siga tara qai ra gunu yaqona levu na bogi ya. Io. Siga tara mera qai mai ra tara, qai mai tara vale. Qai ra warai ni qai kece mai, era na dau mai veivuke tiko vana tara vale. Rau qai basika duadua ga mai tara vale. O matai ko tara tiko na vale. Vata kei na vugona. Dua na vugona qai mai rau mai tara vale vata. Io. Qai o ko na matai qo. O koya e vaka toka e dua na matai dau talaleka. Voleka ni ka kece, kece ga e kerea. E tu kece tu na veivanua na ivakarau qo. Na talaleka. Ni toka mada ga vaqo matai ke dua na iyaya ni cakacaka e toka ga vaqo voleka e yasana, e kerea sara ga me kau mai vua. Sa vakarautaka sara, vakarautaka sara na measuring tape o nona momo, dua na kau, me sa vakarau vara. A ia sara na koi, dou. Io, vavei dou, au kere mada la ivaro. Kau sara vaqara mai na vugona ivaro, solia ni vei nona momo varota na ka. Io, oti ya me sa vakarau tuki na kau ya. I dou. Io, vavei momo, au kerekere, au kere mada la ituki. Sa kau mai na ituki, mai tuki. Vakalailai tale ya, qai via vakarautaka tale dua na kau ya o nona momo. Io, koya na vinakata me makataka vana penikau. Ia na penikau, toro ga o nona momo, nona makamaka oti ga, e ciqimaka tu ga vaqo e daligana. Cigi tu ga vaqo, cigi tu ga e daligana na penikau. Ia tale mo na vugona vei koya. I dou, io, au kerekere, au kere mada la penikau. Qai vaqaqara na gone qo. Vaqaqara taucoko o koya, vakaceva mai vaqo na kau, na veivanua taucoko kona ni vale me vaqara na penikau. Oca, oca, oca. Oti ya qai lai side lesu tale mo na vugona. Side lesu tale mo koya me side taki nona momo yani, qai raica o koya na penikau ni cigi tu ga e daligana. Sini bera tale na koya, i dou, io. A penikau la e cigi tu qori e daligamudou. Sini bera tale na koya, io, kau kerea gone. Kena marama na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Oi, koya me kerea, me kua ni vakatala, me kua ni tereka na ligana. E? Me qumia sara, e kerea i bara ga na. O koya na penikau sa cigi tiko la, me toro la vaqo nona momo, me makataka na kau. E raivuki tale mai vaqo nona vugona. Qai raica na penikau ni cigi tu ga vaqo na daliga i nona momo matai. I dou, io. A penikau ka cigi tu la qori e daligamudou. Sini bera na koya, io dou, au kerea gone. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au ni, ko na noqu talanoataka tiko ga noqu kania na ika na tiridamu. E qai gaga? Sa qai. Oi. Au kania vakavinaka sara, vovoleka sara tu ga ni oti. Dua tiko na neitou koli lailai tiko qo mai vale, na yacana o Kiki. Io. Kuli Buileka. Keke with the love me, koya, e? E qai vata tiko noqu kana ika kei na noqu sara TV tiko. Au cakava vata tiko e rua na ka ena dua ga na gauna. E vakavulacaki au kina na bogi ni sega ni rawa ni o na cakava e rua na ka ena dua ga na gauna. Iko na dua ga o na digitaka mo na cakava. Ke o via kana, kana. Kevaka o via sara lalo, sara lalo. Au tomika vinaka sara ga na, au sa yaco mai vua na uluna. O na best part sara ga ni ika. Mo se qai, se nanuma mo sa na qai lave ga, mo domica na loka ni mata ni ika. So biu toka vua na valeti, au iro sara dua na part ni yaloyalo au interest kina. Au se rai tu ga vua na yaloyalo mo qai cuva sobu. Au nanuma tale ni sa dua na ika levu sa dua, sa tu sara tu na loma ni boulu. Sa tu sara tu ga loma ni boulu na luve ni kuli lailai. Iko a dredre ga domica na mata ni kuli ni koli. Voleka tale mo laveta na kuli mo domica na matana. E, kena cala ya. A tagitagi sara tu ga e sa ni gusumu na koli. Kena taga na domi. Sa lai vamila tale tu na ucuna na buina. Iko via toro na scene qo. Iko waqa sara tu ga na mataqu vua na yaloyalo. Waqa sara tu ga na yaloyalo, mo cuva sobu, mo sa tomika na ulu ni ika, mo sa. O cuva sobu na qari vaqo, na kuli qo. Na va na vava sa loma ni boulu. E va na vava sara sa tu loma ni boulu. Mo ni, o nanuma tale ni sa ulu ni ika. Voleka sara mo laveta tale na kuli mo domica na matana. Kalougata mada ga. Oi, kalougata mada ga. Kalougata mada ga. Demesi. Demesi. Kalougata mada ga ni tara mai. Oi, oi, kalougata mada ga ni tara mai na ulu ni koli. E mo ko ga ni tara mai na dimina ga via domica. I kea sara ga. Oi, kevaka ni tara mai na dimina, domi se lako ga. I kea sara sa mai toro na ivovo ni ulu ni ika, vata kei koya na kuli. Au sa qai tukuna vei koya qai vakacavara yani na ilakolako ni kana qo. Pa, e dua na kuli, au sa tukuna vei tinadratou na gone. Ei, kuli qo o koya me dua na kena chain. E vaka dua na siga au na vakacalakataka. Au na vakacalakataka, au na sega ni bini kana. Au ke tara mai na dibi no mai kea, warai. O tinai Jone, o goga ga na voli baby wipes. Kila, au talanoa mada, kila na gauna i liu. Na gauna i liu, e dua na ka bibi na nomu solia, na nomu soli ni yasana. Ka dina. Rogoca qo. Kevaka iko na sega ni solia na nomu soli ni yasana, iko na rawa ni na veilewaitaki. Rawa sara ga ni o lai curu i valeniveivesu. Io, ka dina. Kila na valeniveivesu i liu i Viti e tiko mai vei? Kedrau kila dua na vanua na duru loulou. Io, qo kila. Tukuna toka i ke i ra. Na duru loulou, dua tu kina i liu na valeniveivesu. Oi. Na vanua era dau lai vesu kina. Mai Nausori. O sa malu. Io, io. Ia, na soli ni yasana na ka bibi mo na solia. Iko e dua na tagane ni dua na koro, ni dua na yasana i Viti. Dodonu mo na solia tiko na nomu soli ni yasana. Ka dina sara. Ni sa dau sega ni soli na soli ni yasana, o na qai dau, qai sara ga yani o ovisa ni yasana i na koro, sa qai dau lai kacivi mai na yaca. Paula Rokotuveikau. Present. Demesi Kakaya. Lost. Awe, awe. Drau sega tiko ni solia nomudrau soli ni yasana, drau sa vesu sara. Oi. Io. Sa qai tu mai o koya na turaga ni tokatoka qo mai na nodratou koro mai Tokatoka. Sa vavakasama cake o koya, vavakasama sobu. E vei mada na noqu soli ni yasana meu cakava vakacava? Au sa qai tu mada i Suva lai vaqara cakacaka. Qai mai o koya vakatataro mataka lailai. Sa ma bula taucoko qo vakatataro cakacaka, yaco mai Turaki qo, sega ni dua na cakacaka e raica rawa. Io. Sa lai tu o koya va na bus stand i Suva. Me sa na vakarau vodo tale na basi me qai Nausori, Nausori, me sa qai lesu tale i Tokatoka. Sa qai raica o koya na veikona kece ni bus stand. Ni dau vakarau caka dua na veivacu levu i Suva, dau kabikabi na kena poster, e? Right. Sa ra kabikabi tu va na yasa ni bus stand mai Suva na poster ni dua na veivacu levu vakarau caka i Suva qo. Io. E veivacu kina dua na jabeni kei Viti vata kei na dua na tagane tale ga jabeni mai Australia. Koya sa tabaki tale tu ga na kedrau isau, ni oti na veivacu na kedrau isau rau na saumi kina. A kila koya? Ko nona raica ga vaqo ko na poster, tukuna o koya, "O, au sa lai sara veivacu mada." Vodo tale o koya va na basi me qai vaqo va na gym me lai sara veivacu. Dabe sara tu mai o koya va na gymnasium ga makawa, e cake sara ga, dabe tu mai kina o koya. Sa taimi ni dodonu me caka na veivacu, sa lade mai loma ni ring o ring announcer. Io. Turaga kei na marama, au kila ni sa gauna donu ka sa dodonu me sa katuvu kina na veivacu ena main bout. Io. Ia na gauna oqo, ka ni rarawa meu vakaraitaka vei keda ni sa sega ni yaco rawa mai na jabeni mai Australia. Sa vakarau tu oqo na jabeni na noda vanua me vakarau me rau na sota. Ia sa sega ni yaco mai na jabeni mai Australia. O Sodrini. Io. Eratou sa vakaraitaka na promoter na veivacu oqo ena sega ni na vakadaroi, ena lako ga. Ia sa kerekere tiko yani na office ni soqosoqo ni veivacu ena noda vanua i Viti. Kevaka e tiko na loma ni arena qo, e dua na jabeni tale ga ena qito qo na veivacu, sa kerea me siro sobu mai ra, me keitou mai veitalanoa mada ena office ra. A kila na boya, sa rogoca ko na turaga ni tokatoka. Baleta ni sa kila tiko o koya na veivacu ni na oti ga qo, qo na ilavo na saumi. Io. Kila ko noqu soli ni yasana sa na rawa i ke. Biuta sobu mo kemudrau, qai ratou kidacala ratou na tiko mai na rumu, cicivaka tiko na sotasota ni veivacu. Sa tukituki tu o koya. Io, mai. Qai curu mai o koya sa, io, mai, cauravou. A duri sara tu vaqo o koya. Vavei? Sega, o yau meu sa na sosomitaki ko na jabeni qori mai Australia. Oi, o kemuni dau veivacu tale ga? Io, vakalailai, au dau pokisi tu vakalailai mai Nausori, mai yasayasa, mai Wainibokasi vei keitou. O turaga ni vei? Turaga ni tokatoka. Sa volai sara na kena ivola tukutuku. Sa tukuni sara o ratou na cicivaka na veivacu. Tauri sesea, vava, sitokini, coba sara na qa ni liga qori, vadresitaka na ligamu. A coba o koya ka taucoko. A ratou veimuri sara me ratou sa qai vanarigi. Sa kila ga ni dau katuba na veivacu, dau cavuti na kedrau itukutuku na boxer ruarua, e? Io, io. Ia. Sa duri sara tu o koya na turaga ni tokatoka. Turaga kei na marama. Sa na sega ni na vakadoroi na noda veivacu levu ena bogi nikua. Sa na toso ga, dina ga, ni sega ni yaco rawa mai na jabeni mai Australia. Sa tiko tale ga oqo e dua na tagane kei Viti ena vakarau vakaisosomitaki koya me rau na veivacu kei na jabeni ni noda vanua ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, ena yasana karakarawa se na blue corner, o ni raica kina oqori na jabeni levu sa duri tu oqori, o Sakiusa mai Tokatoka mai Tailevu. Sa qo ga na history ni nona veivacu na turaga ni tokatoka mai Tailevu. Veivacu vakatini, e druka vakaciwa, io, e qaqa ga vakadua ni warai ni qai mai na kena isa. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sega na ka e yaga. Veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Sa vaqo se ga e qaqa ga vakadua ni warai ni qai mai na kena isa, se druka tiko ga qo. Sakiusa mai Tokatoka mai Tailevu, na record ga ni nona veivacu. Veivacu oti vakatini, e qaqa, e druka vakaciwa, e qaqa ga vakadua ni warai ni qai mai na kena isa. Qo na itokani Rocks Tabuta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, o Dems. Ni sa moce qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ena veitokoni vinaka nei Baker's Fresh Breakfast Crackers.